Bahar deklarator padang berhasil agama kuat. Fauzi Bahar namonyo Datuk nan satigalanyo, mantan wali kota Padang, dua periode masonyo. Tegas jo karehurangnya maksiat aparat nan membekingi dibasmi tanpa ragu. Pesantren kilat subuh mubarakah program andalannya, jilbab jo asmaul husna membuat Padang semakin beragama. Asmaul Husna sukses bana meraih penghargaan Muri Pulo. Pondasi agama tagak manfaatnya taraso bana. Gempa dahsyat malanlo Padang luluh lantak jadinya. Fauzi Bahar gagah barani kearimanya lamaikan warganya. Ketakuikan warga diredam, semangat juangnya berkobar. Kepedulian kanagari tak kunjung padam. Agama jo adat, filosofi minang kita, adat basan di syarah, syarah basan di kita bula katonyo. Dipegang teguh di hati, jadi pedoman hidupnya. Komitmen tinggi kaminan Elkam ketuanya. Fauzi Bahar deklarator Asmaul Husna nan hebat, pemberantas maksiat, suri tauladan masyarakat. Semoga jasanya kan dikenang sampai akhir hayat. Padang Barasia agama kuat berkah